Kwrak salo Montri Bikash Debbarmani amchaio kwrwi bigrarokno kanmung chumung bakha tei Osa mwtaini tero jotonono kaham kwrwng khe hohom dodom khai palaina bagwi koimung narwkkha Montri okra agwi Montri Bikash Debbarma. Jotono Osa mwtaini jotono hambai, Osa mwtai jotoni nokor nokorno hamari tubui phaitung, mwnwimung tub phaitung, khusi tubui phaitung, ama Osa nokor nokor jotoni nokor nokorno hamari rithung. Tini chwng Krishnapur Mondol Office o joto miliwi chini karjokorta miliwi, joto office bearers, chini joto leaders rok miliwi chwng tini ri bamung kaisa panda khaijak o jaga. O ri bamungo ektai uddesho je kwrwi bororok mo Osa mwtaio o ri kanwi jotono mwnwi khwnwi khaiwi hasi khusi khaiwi jotono berai manai, jotono khusi khai anondo upobhog khai manai mono uddesho. Tei chwng 2600 borokno ri bakjakha, longi, gamsa, dhuti, rignai, punjabi tei genji joto miliwi 2600 borokno ri bakjakha. Agami dino chwng teibo nainai je jara kwrwi bororokni bagwi samung tangnani bagwi ama ano teibo shokti rithung, phan rithung, o hamari o chini hasteno ni samung tangnani bagwi, hasteni je rajyoni kaham samung tangnani bagwi ama teibo buddhi rithung, gyan rithung, teibo sot chinta rithung, borokni bagwi samung khainani bagwi teibo kaham khai, teibo uansukmung kaham rithung, uansukmung sitra ta rithung ama, tei borokni bagwi samungo nangthung, tei agami dino jotoni bagwino samung khaimani bagwi amani thani ang diyaio, tei jotoni nok nukhungno santi tongthung, jotoni nok nukhungno hasi tongthung, mo puja kaham khe karithung, jotono chwng thansa khaiwi jonjati, ojonjati jotono miliwi thansa khaiwi mo Osa mwtai bayapsari kaham khai chwng mililai kati mana hwnwi amani thani.